s'ha enamorat, qui no ha rigut, qui no ha confiat, qui no ha titubejat, qui no ha xiulat, qui no ha somiat, qui no ha pintat i estimat, qui no ha caminat, qui no ha plorat, qui no ha buscat, qui no ha escoltat, qui no ha renascut, qui no ha acariciat, qui no ha xuclat.